Mutai malah hamane borok sekal montro borok jeka pas masak. Good morning chatonon roka hakrang tongbai ang kahana tongo angke tabo hospital phaijak tepani hospital tani hamale sakla no doctor phunu phaio boni budu busa busa thaimen bangai nga tabo ke naibai song angkhoi phailele ha hospital bisingni phatarota tabo ke isa bithira pailegran haje tabok mukhe saklani baba boni bike no nayan thango sengki yang busrango pathak tonglayo bithi nalikran tabok mukhe bithi dogano sok phailajak bithi nabani bangai bithi nadi sapani sapan tabok mukhe sakla school thangani hinjugal paisa ge kisa camera buskang phaio video khalegra hi sakla bekhani phalemani sba bomsa brei hako hi kisa tabok mukhe saklani budul thaimani wa isa beautiful grani hi asok tanglaimani amna mane hograna tongo bwsai officer bwkhirok hwnkhe omo haikhe manui rok huwa naya khmata bo kwpalo suijak riba kwbatui master singkiba amo hai karai kwkhar no huima tongkhata gangla khakra to ani gangla gangla ketang mah kaisa bazaran ke morok masnai ke tamuno sariwo alu bakhe thawrosan tabok hingke isa nok khargrani pharai tongmani bahai tabak koek mas nukmani mobile khulokhe mobile nukmani tamasuk tabuk tansaba tamasuk asuk matai ma balyata Lokhi mawo baksaba Lokhi mawo Saraswati Durga Kali Mahadev tabo hingke miyapro nukmani Pitra Parani Ganga Devi Jamatiya hi bo hingke babgori mapro kaisa kok sanai ani rok no je mutai manai rok no nirok mutai thik no mala hangkhe dinwo khangrai rok no nirok to bujibai khangrai hingke na khangrai rok no dino no 100 jona chabai di khangrai rok no hingke hanai Tripura o khangrai rok no chala hangkhe daily 100 jona chala hangkhe taisa Tripura o shanti manai je mutai manai rok kaisa sawa je mutai mai rok no saya baksaba Durga mapho baksaba Kali mapho baksaba Mahadev mapho Ganesh mapho babgori mapho aige ni jugsitao khapila ha mutai mala ha mane mutai montro dema mutai dema bonang palmiya mutai mala hangkhe montro bujekpa manai ta example rosine osai rok bahaino buino suklaini kwrang rok ta borok jekkapano osai rok bahaino hayano swkang magranai hayano borok mamani poresi kahano borok mawo swkang hayano borok ma swrangrao swkal montro no swkang borok ma swrango bon poresi kaham montro no ma swrangphu buino sama khnawo phuphahi nge bo haino takje mutai manai rok bahaino borok jekpa montro kaham bo manai swkal montro bo manai Krishna ba Ram ba
Jepan montrong hata ka hamala hamane borok haye ba jeka pas manai borok sekal mantra bo sibo ka mantra bo borok sibo sekal mantra mat goria bai mohate ble saba mohate bo goria ba mohate sekal mantra mala hangke borok ka mantra jeka pas manai ka mantra borok kaisa maya sekal mantra borok jeka pas maja Hingke sekal mantra mala hangke dinana 100 jona sadi khangrai rok no kurum khlaiyo kete kaisa kok ang lekho ni kok jodi si mutai mala hangke joiler dogano thangai haisi mantra sima hangke ba mutai mala hangke ba mantra ba jeka mana mantra mala hangke ang mutai mala hangke joiler dogano thangnai thung prai ni hai aron je tongnai borok rok tongyai de joiler dogan no borok no jotono muani rok oi behos khaipini boni poresi aron je mane khunui tongmani goina goisa tongmani bono nanai hai mantra sima hangke botro bo khaya rungsnai namle hangke te kaisa bengo bo thangnai bengo thangoi ang tole keroi bikhara ke rang si dorkar nang tongo hangke ba rang non thung prai lutok nai mantra sirang hangke ba Khaima sini bilang je musuman na bono sawo bisa saya kok ling ya angle mutanya sana si bisa sawo angje mutanya bisa sama sai khnarus na ama songtra bai bab koreana kaisale mutai na bisa sawo belai khen bisa sawo teinalo sama ya nang phole jamanta bab koreana na bhaina thoya nai bisa sawo Hingke ama songtrano bono bo ang belai kheno thoya nai ni bisa sawo tei no ba hai bisa leng ya hai phana tabo ni dino hangke hai tabok salni sal thamas kaisa bisingo tamasa suk mas kaisa tamasa suk mutai mang bailang ta bono sawo niro asa mutai mala haba mantra bo jeka manai salo 100 jona khe khangrai rok no sawi buthar baidi hingke taisa bokong kolok rok bo komenai bokong kolok rok ni songkha komenai ta asuk na saba musugo hai mutai rok waisi jerphasi tumse o horong kita kaisar sai khnarusni तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है किसी संग्रसा माहे किसी बरा मुताई बाय हरं के मालाई तंखो मुने को थक दे हंसनाय ते हंसना ग्यास कक बां सलिया आना बयफा नायसर जाबाय नैसि बय नायसर जानाय हमले bo bisa sen ke saya tongya hake ba mas sai hanasi mutai mala hamane borok sekal mantra borok jeka pas masak ang saya sakan borok sawo ana umi borok horon sai ro phaye khorok sa borok kaha mala hangke bo haye bo jeka pas masak mutai ma hamane bo sekal mantra jeka pas masak te kok bang salia ang tak sirata thunai ang kok saman ro jodi se tangkhe jotona na mafi sata hu khe tini jarak tei aron mrosnai jotona hambai